Porfirio Ubieta aty ndive. Maitei mamáva opurahéiva ñande purahéi. Polka paraguaya hetaitéma lo mitã ojahéi hese ja ogueru velata pararã ogueru niko maymáva electricidad regua che ha ñande ñande purahéi mbarakapúpe, acordeón púpe ha arpa purorýpe péa ha'e la ñane mba'e. Anína jaheja tesaráipe. Eju jevy chendivéi erekove purahéi péa ehekami ñande don don Abel. Este jajeporekáta ha upéi katu ñahendu hag̃ua purahéi iporã. Polka ichamame, pe chamame ohayhuháicha hikuái umi tapicha correntino, misionero, formoseño, chaqueño, ha'ekuéra ohayhu añete la ipurahéi, ohayhu añete la heko. Upéva he'ise hína iñemonde, iñe'ẽ ha hembi'u. Péva la ñande reko. Ha lo mitã ko'ág̃a ni la ñane rembi'u ndo, ndo, ha'ete ndogustavéi hese. Ha upéva héra pérdida de valor eperde. Ha, Eju jevy chendivéi, he'i peteĩ purahéi, Méako ke millambái mba'e raka'e ograva. Ahendúnte che kuri ha ahendukase maymáva tapichakuéra oĩva hína pe. 0971 847 780 pe, pejapo la pende pedido mba'eichagua purahéiva pehenduséva ñasy. Ñane mba'e arã polka paraguaya o sea chamame. 0981 0971 847 780. 847 780. Ha ñande puhoe katu 09 09 mboy 85 0985 avei 95 95 95 95 88 95 95 88. Este día mboy ára nde. El 24 piko ndaha'éi. 25 ma oĩ atu. Ah, bueno. Ejumi jeýnte ha ñahendumína, vea, etemplami. ¿De dónde katupyrýna? Vea. Mamópa reime che rembiayhumi, heta araitéma ndajajoechavéi. Peteĩ ko'ẽme jajoeguatehágui resẽ che jani ndaroviaséi. Ymami jaiko ku ñemochichĩme, ovy'a syry ñande rekove. Ko'ág̃ante che jahe'o asýpe aikuaa mbojereko nde tapére. Ejumi jeýna ikatu haguéicha ahendusetéma umi ne ñe'ẽ. Ku yvyrami guive che roka'arúta ykuami rendápe pyharevete. Yvotykuéra oguemanomba, Clavel, azucena, rosa ha jazmín. Cheichaityre'ỹva heta areitéma ohecha uma opijarami. Péichante reikórõ ahecha ipirúta, chéicha oñehundíta ko'ẽrãmoite. Epensa porã la nde sy rehayhúrõ anive ko'ág̃a chemoparese. Ñane retãmi amboguyguipa opaikuaamiha oparupiete. Che jave oimérõ reikove vy'águi ejumi jeýnte amano mboyve. Ejumi jevýnte, he'i peteĩ purahéi, he'ipaitéma la ja'eséva ñande. La ñañandúva, he'i péa ko purahéi, ejumi jevýnte. Entonces, péa oho hína maymáva ñane renduharakuérape, enterovépe, especialmente ndéve. Ha ñaime ñane rembiapópe, las 9 guive las 11 peve ñamusiqueáta hína, ñañemongetáta Radio Popular rupive. ñane ñanderecha hikuái, ñande mba'éicha piko upéva piko mba'e mba'éicha oike arã hikuái YouTube. Radio Popular, YouTube Radio Popular, upévape ñanderecháta hikuái. Ha'e jeýta 09 85 95 95 88. Péva ñañohenói ha ja'e ojupe mba'épa la ñahenduséva. Ña ñande chamame ndikatúi jaheja tesaráipe che. La chamame niko el, el himno de Corrientes he'ingo. Entonces, upéva hína la ñahenduka. Kilómetro 11. Kilómetro 11. Upéva el taita Coco Marola ha'e voi ojapo va'ekue. Ha ñahendúta. Mba'e problema la jarekóta aje ñande. Ojeprepara, ojeprepara, ojeprepara. Abel Benítez, desde el control de mba'éiko héra ápe de la radio, ha'e omanipula peve la. Mientras tanto che ha'úta peteĩ ka'ay. Ka'a porã. Eíra puroite ja'u va'erã avei porque ivai la ivai la cuadro, che mba'éicha piko nde reiko Abel? Reho che, remejora eho. Ñahendu mba'epu. Ne rendápe aju jevy de nuevo a implorar tu amor. Solo hay tristeza y dolor al hallarme mombyry. La culpa mante areko de los tiempos que he sufrido. Por eso que ahora he venido a kangyete aiko. Aníke nde resarái que un día este cantor te ha dicho llena de amor nderehe ndavy'ái. Che ndaikuaái angaite si existe en tu pensamiento aquel puro sentimiento rerekova'ekue cherehe. Ani nde pochy, anga chendivéi, desengañoite mante areko, achakatavy anga aikuaaha nderehe kuña che péicha aiko. Estamos en Radio Popular de Curuguaty, Canindiyú, estamos disfrutando de buena música. Polka y chamamé. Clamor de amor. Vea, ehekami ñande a ver, ñahendukami amu che gentekuéra oĩva he'íva che gentekuéra oĩva mombyry. Amoite tetã ambue. Tetã, tetã Argentina-pe oĩ. Polka, polka, polka. Polka, ñande polka, ñane mba'etéva vea, clamor de amor. Ha yma guare hína, ñande yma guarénte oĩ la ñane jaikuaáva hína ko'ág̃agua ndaha'éi voi la jahayhupa aje ñande. Esa es la situación actual de las cosas. Clamor, un saludo cordial a todos los que escuchan esta programación. Yvyra jepokyty, yvágare che pojái, hi'ãnte rosapukái, che. Ikangy che rekove, añandu nañaguantái, mamove nacherendái, aimeségui nendive. Che ahy'ópe che juvy ha che py'aitarõva, añemoĩ asuspira ha che apo mombyry. Osyry che resay, pe che rovagui amokã, añandu nañaguantái, rohayhúgui che kamba. Ni michĩmi che yvoty, nerepensái che rehe, ajevéramo aichaite che rehe anga rejape. Reipotágui ndajuvéi, ni sapy'a ne rendápe, ñaimemívo ku vy'ápe ha torýpe ojopohe. Ko'ág̃a che aroviáma, ahecháma nde rehe, japu hague raka'e, erévo chéve rohayhu. Canteo ne kunu'ũ, ne pasatiempo ra'e, ha che rogueroviaite aimo'ãgui che rayhu. Ni michĩmi che yvoty, nerepensái che rehe, ajevéramo aichaite che rehe ág̃a rejahe. Reipotágui ndajuvéi, ni sapy'a ne rendápe, ñaimemívo ku vy'ápe ha torýpe ojopohe. Umi jagosava'ekue che korasõme opytáma, grabado péina raháma ne mborayhu pehẽngue. Ha ne promesapaite ja nachéve g̃uarãvéima, ko'ág̃a ndaroviavéima che rayhu hague raka'e. Clamor de amor se titula este tema musical. Nemandu'áiko Mari vea Nenito. Nenito Chávez la ijapellido raka'e. Nenito. A ver, ñande róga renondépe opurahéiva con su acordeón, con su bandoneón. Era un músico. Ha che mitã'ípe aha purahéi hendive-kuéra avei vea. Mo'ãnga. Pero che hermana madrina ojagua cherehe, entonces ndahái. Che ru jey la che abuela Renke po'ípe che ru nde, porque moõpa ehóta bandido-kuéra ndi ka'u antipatía ehóta añetemete ndoipotái la purahéi che. Ha upéicha ndoikói jey la músico. Entonces ahayhúnte che la opurahéiva ha la ombopúva. Ñaime ñane rembiapópe ha ñande ñahenduka'arã la purahéi. Ha la ñane mba'e jahechápa ndojehayhúi ajéva nde. Maitei rory maymáva ñane mba'embopuharakuéra, purahihára, oiméva Luis Alfonso ojapysaka, ha'e ojapysaka katuete ñande rehe. Porque adeve chupe peteĩ, peteĩ jeho hógape terere je'u. Aguereko chupe g̃uarã hína ka'a porã che angirũ agueraha. Jareko persona andina, buen día, mba'eichapa mávapa ore renói. Hola. Hola. Buen día. Buen día, profesor. Buen día a la audiencia de Radio Popular. Solano Benítez le saluda y gusto la ne programa Yapysaka, reina, profesor. Añetéiko, che mbovy'aitéiko, don Solano. Neresãiramo javy'a. Solo un Solano. Rohendu ha che mbovy'a porque aréma nohenduvéi ha heta mba'éngo nde rupive ore roñentera avei roikuaa, rojesavy'o ha upévare apreciar la nde programa, profesor, ha desearte che amigo éxito ha teisegui adelante embodia jey, embofecha jey la ñane programa ikatu hag̃uáicha ore roime nendive che amigo en sintonía, profesor. Aguyje, aguyje ndéve, muchas gracias don Solano ha che amigo. Hi'ãite arã niko jahayhu añete peẽ pehayhuháicha, jahayhu arã mokõi, mokõi jahayhu arã la tembiapo ha jahayhu arã ñande reko. Ajépa? La tembia. Ajépa profesor ha ajeruresente che amigo peteĩ musicami. Mba'éichapa héra? Arupiguántepa nde. Arupiguántepa nde he'i upévango ñande purahéi. Ha la ndajai. Amondóta peteĩ mitãkuña ág̃a amoite Mburukuja ruguáre oĩva. Arupiguántepa nde ohóma chupe. Umiarãngo japysakáena. Iporãite piko profesor che amigo, que Dios te bendiga y que siga adelante. Aguyje, muchas gracias don Solano. Arupi. Aiméta japysaka penderehe ára ha árante la reikuaakávo che mba'e díapa la reactúa. Ha chéko pe sábado-kue desde las 9 hasta las 11. A pe. Ha chembovy'a pe aja añenteráma hese ha che siempre rohendúta. Oĩma, aguyje ndéve don Solano. Taneresãi. Tupã toñangareko nde arupiguánteva nde he'i don péa niko ñakumpli arã peteĩ pedido del amigo. Ndéiko ha'e yvoty ko'a rupigua remínte, mba'eveichagua jardínpe che ne'ĩrava hesa. Peteĩ nde joguaha mi preciosa flor sin nombre, pévagui che korasõme aje'i rekontiva. Iporãngo clavelina, iporã ne azucena, pero chéngo flor la reina, ne mba'e rohenoise. Oimeva'erã katuete, iporã hína nde réra, pévaguinte ikuaaséva, arupiguántepa nde. Mba'e pukuére chéve ha'érõ ndéve querida, tame'ẽmi a mi vida el perfume de tu flor. Ha ta'e ndéve mi amor, rohayhu porãsetégui, upévo che rekovégui tojeimi este dolor. Iporã che pensamiento, che gusta la ne presencia, ha che ko aikóma nde péicha, ko'águi romoñe'ẽ. Ema'ẽmi che rehe, con esos ojos luceros, ha ta'e ndéve upekuévo, rohayhuete ningo che. Cumpliendo con el pedido musical de Don Solano Eni de Arupiguánteva nde he'i che gustaite la ohayhúre la ñande purahéi ha karai Solano es un hombre virtuoso porque es amante del trabajo ha'e trabajador oimea la itrabajadorvéva ko ñande táva Kuruguaty hína Don Solano Enite. Jangadeo ndaje raka'e en su tiempo che ne'ĩra añemongeta hendive la upéva upe situación-re pero oĩ omombe'úva la ha'e oho va'ekue ogueraha ogueraha ndaje raka'e yvyra ysyrýre, Kuruguaty syrýre, upéi katu Río Corrientes syrýre, upéi Jejuí Guasu syrýre ha oguerog̃uahẽramo San Pedro. Umi tembiapo ndahetái, ápe ndaiporivéima voi ha che oĩ va'ekue peteĩ tapicha folclorista, amigo ahí San Pedrando, pero oñe'ẽmba rei ahí por lo menos porque ha'ekuéra o oreaviva, he'i omoingove jeyse, ohechakase la jangádapa mba'éicha. Mba'éichapa ojejapo raka'e. Ikatu hag̃uáicha mitãrusukuéra, kuñataĩkuéra oikuaa ha ojevalora, o sea oñemomba'eguasu, o sea oñemomba'e. Ha la oje reikuaáramo upéicha ojaikuaáma de que, o sea, reikuaáta la tuicha mba'eha péva tembiapo, pe rollo jeraha ysyrýre. Ha entonces umi umi tembiapo ojapo raka'e ha upéi tapói tembiapo ha'e orrechasa. Yma ymaite guive. Upéva la tekotevẽva hína che angirũnguéra la ja ja jaikuaami la mba'éichapa raka'e ha jahayhu la ñanemba'éva. Ha ñañeha'ã ñañeha'ãrã eñeha'ã toipytyvõ he'ívo Ñandejára. Ha ehekami ñande peteĩ chamame hérava No me quise enamorar. No, no me quise enamorar. Ha upéva pe chamame niko este, las hermanas Amarilla ograba Ángel Amarilla ndive. Ohejákuri apu apu jerépe, osea ohechaka jepi Facebook-pe mba'e, ndaikuaái che ndépa ikatu rereko hína, no me quise enamorar. Retopái? Nde retopái? Rejapóta? Ha iporã, ja katupyry, katupyry, a ver. Porque me tuve que enamorar de un amor que ya es ajeno. Quisiera esto no sea verdad, ser algo pasajero, porque si tanto la quiero y no lo puedo ocultar. La quiero y no lo puedo negar, me enamoró su sonrisa, su rostro tan virginal, su sencillez me conquista, su voz como una caricia, me enamora más y más. Me tengo que conformar con solo verte de lejos, solo me queda ese eco de su voz dulce y sensual. Sos casada para más, una mujer tan hermosa, tan bella y amorosa, a quien la quisiera más. La quiero y no lo puedo negar. Me enamoró su sonrisa, su rostro tan virginal, su sencillez me conquista, su voz como una caricia, me enamora más y más. Me tengo que conformar con solo verte de lejos, solo me queda ese eco de su voz dulce y sensual. Sos casada para más, una mujer tan hermosa, tan bella y amorosa, a quien la quisiera más. La expresión musical del litoral correntino, el chamamé, No me quise enamorar. Interpretado por paraguayos y paraguayas. Ángel Amarilla, la acordeonista, y las hermanas Amarilla, las cantantes. Estamos nosotros en nuestra programación de todos los sábados. Ha ñahenduka la ohendusévape guive la ñande purahéi ha la ñane mensaje, ñande aguyje ha la ñane rembijerure. Ja ñeha'ãrã ñamba'apo ikatumía jajapo ikatuháicha avei. Esa es la el pedido de nuestro Dios eñeha'ã toroipytyvõ. Ha upéva la ja jahenduka va'erã ajépa nde ha ja'e va'erã ja'e va'erã ñane ra'ykuérape ñane mitãkuérape ha audio oĩ oguerahaka ñande audio. Ha upéi los dos amigos peneko'ẽmi che ave ajapysaka penderehe hína che ha'e Rubén Fortuna hína. Ahendusemi o sea la táva techamame kyre'ỹ porã ikatúrõ los amigos japysaka penderehe. Máva hína nde? Rubén he'i Fortuna guive ñane renói ha la táva ñamoĩta ag̃aite la táva mba'e problema jarekóta. Rubén, ha'ekuérango oikuaapaite pueblo originario ko'ã Kuruguatyjára. El pueblo originario ha'ekuéra oĩma oĩ la che aju guave ha'ekuéra ja oĩma oĩ raka'e. Kokueve ahecha peteĩ reportaje-pe oñe'ẽ hína peteĩ karai guasu omombe'u mba'érepa la arroyo, arroyo Pa'iry héra. Ha'ekuéra oúrõ ja ou riréma péva oñembohéra upéva pe arroyo, Colonia Fortuna pegua. Maitei rory entero, entero oiko oikóva oikovéva hína Colonia Fortuna-pe. Arroyo Pa'iry he'ise ko hína peteĩ reportaje-pe. Rubén, ndéve g̃uarã la táva. En una contra y su suerte, le gané una guaina santa. Dos éramos los pretendientes y una sola era la amada. Los dos anunciábamos suerte y tuvimos que jugar a la taba. Agarré el hueso y una media vuelta y ahí salió suerte y cavada. La táva ndéve g̃uarã Rubén ipu porã nde. Ha pehendu viola mba'éichapa osapukái el complemento, péva la ha'e la iñirũ. Iñirũpe mandi'o pioma la iñirũ, ryguasu rupi'a, kesu'imi, sevói, péva, péva la complemento recomplementa. Sapy'ánte ivaiete ahora katu mandi'o mimói ha kure ñandýpe mbochyryry sevói reheve ha osalvaiténte avei. Ha umía la ekapáe ñañeha'ã jaguereko tapiaite. ha ndaikatuvéinte. Mba'éreiko upéva? Nañañeha'ãvéi piko, ndajarekovéi voi piko la mandi'o, ndajarekovéi voi piko la sevói. Nañañemitỹi niko che angirũnguéra, mba'ére upéva? Ha hi'ãite va'erã. Hi'ãite va'erã jaha jey ymaguaréicha he'i a lo mitã. Ja'u jey, nañaikotevẽmo'ãi la upéicharamo, la ñamba'apóramo nañaikotevẽmo'ãi. Ñamboykéramo la moto, ñamboykéramo la celular, ha ñanderaha vaive aja. Moto, celular ha ere eréa. Umía la ñanderaha asy. Ha mba'éiko ha'éta nde péa la ñaiméa hína ko'ág̃a. Estamos en la programación de, de los sábados, desde las 9 hasta las 11 horas. Y interpretamos música paraguaya, la polca paraguaya y el chamamé. El chamamé es correntino y es más criollo que el yacaré. Vos solo podés saber lo que mi corazón siente, dice. Hoy que estoy lejos del pago, quiero volver a Corrientes. Así hace su declamación el correntino. La correntino ohayhu la hetã. El chaqueño también. Ha jahekamína Abel Benítez es el técnico para, para buscar unos temas de, de, del Chaco, del Chaco argentino, límite con la ciudad de Pilar, el Chaco. Y Lamento de un provinciano, así se titula un tema por los Cardosos, los, los hermanos Cardoso, un grupo de musiqueros, chamameceros chaqueños. Vamos a saludarle a, vamos a saludarle al amigo Carlos, Carlos que es el autor, el autor de, de, del tema Pueblito de Santa Elena. Después vamos a escuchar Pueblito de Santa Elena. Saludándole a doña Bici también, que está acá, es su, la madre de... A ella se le escribió el tema Pueblito de Santa Elena, por Carlos Torales Martínez. Vamos a escuchar Lamento de un provinciano. Estar lejos de su tierra es la pena del provinciano. Siempre tiene el deseo de volver donde se ha criado. Pero el trabajo lo obliga a vivir como exiliado. Así cumple su condena, obediente y resignado. En su lenguaje conserva su acento de provinciano, como se habla en su pago, él jamás ha olvidado. Conserva sanas costumbres, ser humilde y muy honrado, orgulloso de su tierra, no desprecia su pasado. Y en la distancia piensa y piensa volver al pago querido, para quedarse para siempre en el lugar donde ha nacido. En la distancia extraña el lugar donde ha nacido, viviendo como apartado, encuentra poco. los amigos con fingida alegría disimula su calvario. Rodeado de mucha gente, está siempre solitario. En su lenguaje conserva su acento de provinciano, como se habla en su pago, él jamás ha olvidado. Conserva sanas costumbres, ser humilde y muy honrado, orgulloso de su tierra, no desprecia su pasado. Ese, esa expresión musical. La música calma el espíritu y alegra el alma. La expresión musical de este tema conserva en su costumbre ser humilde y muy honrado. Y hoy día se ha perdido la honradez. Todo, todo, casi la mayoría pasa eh, buscando lo fácil y no, no quieren sacrificarse. Y antes se trabajaba, se araba, eh, se cosechaba el algodón, todo eso porque fue reemplazado por las máquinas, ¿verdad? Esa, esa, esa melancolía le tiene muy, muy apegado. Se fueron todos a la, a la capital y los paraguayos también, se fueron todos a Buenos Aires. Y allá viven como exiliados, y la verdad que están exiliados, porque no quieren trabajar. El que no se va y trabaja, vive, y vivimos bien. Es sacrificado, pero la vida es así, aquí, allá y en todas partes. Carlos Torales Martínez es un, es un autor de un, de un tema, se llama Pueblito de Santa Elena. Su mamá nacía en Santa Elena, la familia Martínez, doña Severina, doña Bici, no sé cuántas más. Eh, son nacidas en, en Santa Elena. Y su mamá fue, se casó con un chaqueño, don Marcelo, don Marcelo Torales. Y de la unión nació Carlos Torales y eh, él, fue protegido por el creador de las músicas y, y escribió este tema musical, Pueblito de Santa Elena. Desde lejos te canto, pueblito de Santa Elena. Siento inmensa pena, ayesawi mombu. Peco y mechesü, y mis padres tan queridos. Al Supremo yo le pido paeteta calle. Pueblito cordillerano, soy tu hijo adoptivo. Aunque tan lejos yo vivo, coherero jaicue. Ayujubin de Ipupe, consuelo a mi quebranto. Por eso a ti te canto, Yesimire en el Jahue. Tengo sangre paraguaya, pero yo soy argentino. Por suerte el destino, Santa Elena Pecherera, visitando a mi mamá, me quedé enloquecido. Lamento no haber nacido en esa bella ciudad. Admiro mucho tus campos, tu bosque y tus arroyos. Entre todo el más famoso Itaari Osuru, Jereacuaba, Momburuwi, por sus aguas tan benditas. Atracción de los turistas, el famoso Ulaú. ciudad es tan hermosa, a Santa Elena rodea. Chuira hi'ag̃uive Bambocayate del Ya'u. Omimbipa mombyrýgui San José de los Arroyos. Itacurubí precioso también Caraguatay. Itapapora está llena de mujeres tan bonitas. Entre ellas mi madrecita upe barrio Mboyegua. Oipotanga utupa ha oñekumpli ko che sueño. En tu divino suelo para siempre tapyta. Pueblito, Pueblito de Santa Elena es el tema, acompañado de un video que muestra la, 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 la ciudad, de todas las instituciones, de, acompañado de doña Visitación y su esposo, quien fuera eh, Marcelo, don Marcelo Torales, quien paz descanse. Y así, amigos, jahasa, jahasa, ya. Audio, mba'épa ñahendúta. Buen día, buen día, buen día, Abel. Mba'etekóivo pene ko'ẽ, sea. Ha hetia'e teju jyva, sea. Chamamé, Vaigo profesor vive, o sea. Che rory ne rendu, o sea, ha aguerohory la ne rembiapo, o sea, el único ko ñande ku guaty jeréve a través de un medio emisora la eregueraha mandu'ápe ko chamame purory porã, o sea, péva ko ñanemba'e akue, o sea. Ha péva pe mandu'ápe mi ipyahu akue ko ja heta medio ja ndohenduvéima. Ha ndoikuaavéi mo'ãvéima la me ñantende oime ko algunos alguna persona joven ikatu oñeintera. Ha nde eime en la reikuaa heta mba'e la pévape chamame rupive ha Nde emoingove chupe ko ñande departamento de Canindeyú ha ojalá opyta algunas personas ne rendaguépe ko'ãichagua omokyre'ỹ porque che mandu'a la che abuela al final la ohendu hína ojagarra kake typycha ha opẽ opẽ pe ñemesũ va'e la che amame ohendúva igusto extraño ha Ame'ẽ ndéve peteĩ fuerza ndéve g̃uarã che amigo terekópe kyre'ỹ ha eregueraha tenonde porque nda'ifácil ko tembiapo jagueraha ha nde eñeha'ã egueraha chupe peteĩ continuidad ha a lo mejor heta oĩ nerendúva hína péva rupive ha che ahendumi ha hora che ha che pĩpĩ hína che mandu'a che abuela-kuéra hese. Ha hayhu pyahu jey la ahendúva mo'ãicha. Fuerza ndéve g̃uarã, profesor Vivero, Aguyje, al oyente y ñane compañero Abel-pe avei. Ikyre'ỹ ne irũ che ra. Aguyje. Fuerza peẽme g̃uarã. Aguyje, aguyje karai, mba'éicha héra? Remigio Ríos. Mba'e valleguápa ko ha'énte, pero realmente ha la oikuaa guie Ha ojekuaáta la ñamombe'úramo, jaikuaakáramo, ha upeichaite ko'ag̃aitépe, péva cualquier mba'epu oiko jave hína, cualquier jeroky oiko jave hína, ipu la che chamame ha osẽ ojeroky hikuái. Ojeroky ñande edagua, tercera, cuarta edad, quinta edad, sexta edad peve ojeroky. Ereháicha nde abuela ojeroky, che abuela ojeroky va'ekue. Ha mitãrusukuéra ojerokýta avei, porque la chamame ningo peteĩ mba'epu ñanembovy'áva, ñanembohorýva. Ñande polka paraguaya avei, pero inotablemícha la bailehápe ipu pe pararã hína, itavypáta lo mitã kuimba'e kuimba'éndi kuña kuñándi ojeroky. Jaháramo upéipi japerde ñane tiempo. Pero ha'ekuéra oho. Oho porque ohose oñembotarova o Ndaikuaái oĩma voíngo ndaje ambue líquido ho'úva hikuái ha upéva ombotarova. Ha upéicha rupi ojeperde pe mborayhu pe ñane mba'epúre. Ha ipu la polka paraguaya opoipaite hikuái. Ha ñañeha'ã ja'e, ja'e enterove. Ñande mante ko ja'éta, ñande ñande edavéa. La pastora añete. Ha ñande ñande edavéa mante ja'e arã chupekuéra. Ñande mitãkuérape ja'e ñahekombo'e arã tohendu la ñande polka ha tojeroky la ñande polka. Pero inotablemi che. Sapy'ánte ko colación, colación de, de alumnos. Ha noñembopúi la, la polka. Igracia jey rei ñande. Ha festival, oikóta festival hína. Ha oñembopúva ñamby kacháka ere ere upe mboyve hína. Eh, música moderna he'i ha'ekuéra. Pero bueno, upéicha la ñaime ha ñande mante ñañeha'ã ñahenduka la ñanemba'e ha este ojapóva lo mitã che ha péva ña kokuehe peteĩ aty ojapóta hína ko'ẽramo ocho día oiko peteĩ peteĩ ára yvotýgui ha upépe ou Manuel Coronel ha Gustavo. Ha'ekuéra entre dos ojapo la vy'a apajeréinte, polka ichamame ombopu hikuái. Doctor Gaspar Encina omboty peteĩ ro'yve ha ijaty peve angirũnguéra aja ñande. Ha mba'eguasúpe ikatu arã nga'u enterove jajapo péicha la jetopa. Ha ñahenduka la ñane mba'éva, ñahenduka la chamame, ñañemongeta, umíva ko mba'e guasu hína che angirũ. Ha upekuévo avei ñame'ẽ peteĩ jopói, peteĩ ñepytyvõ pe mba'e mbopuharakuérape, pe purahéi apoharakuéra ha pe opurahéiva. Ha ha'ekuérango ndaha'éi ai la opurahéinte, oñensaja arãngo, oguereko mi familia, oguerekóngo mitã, oguereko hembieko ha entonces upévape ñepytyvõ ñame'ẽ arã avei. Ani la jajoguánte la equipo javemoĩ peteĩ pendrive ha ñahendu pararã. Péva naiporãicha, naiporãiete voi naiporãi. Entonces Radio Mire che ajevaléta che. Ñahendumína, Catalino Gil rembiapokue hína péva, ha'ekuéra voi ombopu. Radio Mire ajevale. Jahápa hese hína ña ha upeire ñambojoapýta hína urgente llamado, o sea, ñanenoikáma hikuái la ña ñañemitỹ'arãha ha ñañotỹ'arãha yvyramáta ha ka'a nga'u ra'e ñañotỹ avei. Ka'a nga'u ra'e ñañotỹ avei. Porque pe ñane música paraguaya pe ndojehayhuiháicha avei la ka'ápe ndohayhuvéi hikuái. Ha ndaikatúi ñaime la ka'a'ỹre. Mba'éiko la ko'ẽrõ ko ambuéro ojekai'úta? Oime'ã yvyra roguére piko. Ñapensamína, ñahesa'ỹiñomína ha'e a lo mitã. Mba'éiko la oikóta la ka'a rykue, el único ka'a puroite che angirũ. Ndoguerekói péva mba'evéichagua la ndoguerekói mba'evéichagua ñanandy, ni hyakuã, ni iróva, ni inéa. Radio Mire jajevale. Tradición y cultura re jajevale ko'ág̃a hína. Tradición y folclore. Oiméramo reikove, aipotare ñatende. Ohomíva purahéi ndéve g̃uarã yvoty. Causa pene pore'ỹ, Radio Mira jevale. Ne rendápe tog̃uahẽ aikóva ha ñembyasy. Aretéma che añomi, nera'arõvo aiko. Ndaikatúiramo reju, reescribi. Upeitéma che amor. Ejumíntena che amor, ejumína sapy'a. Ndajapóiva-mbora'e oĩrõ jahechaséva. Igustovéva je'érõ lo mismo que mba'eve. Chéve péva og̃uahẽ porque rohechaga'u. Noiméiramo ndejokóva ejumi rohechase. Oimérõ reñentregáma en brazos de otro amante. Upéicharõ repytánte rehayhuvérõ chupe. Ko'ápe ko che aime rejuha hora g̃uarãnte. Ndereikuaáirõ g̃uarãnte radio mire ajevale. Nde purahéi. Péa he'i la oñandúvape ohai va'ekue kuatiáre Radio Mire ha'e ojevale. Ymáko oñehendu va'ekue la radio ko'ág̃a ndairradiovéi avei lo mitã. Entonces upéva la jaguerekóva. Ha ñande ñañeha'ãrã, enterove ñañeha'ãrã. Ñame'ẽ ñande aguyje ñane renóivape ha ohendúva ñane rembiapópe. Péako ndaha'éi la che ha'e añoite la ciertova. Ja'e enterove ja'e la ñañandúva. Ha ikatúva jajavy tuicha hína avei. Entonces upéva la jajapo va'erã. Héẽ, ha upéva peteĩ urgente péva tapicha akã mbytetégui osẽ. Urgente llamado péva la hembiandu. Ha ñane noikãina ñahendumína urgente llamado. Urgente llamado hoy quiero enviarle a seres humanos. Ha'évo peẽme ñe'ẽ joparápe che rembipota. Que cuidar debemos nuestro medio ambiente muy contaminado. Jaikógui yvyra ka'aguy oĩháichamante jaitepa. Eran la reserva la inmensa selva y bosque frondoso. Ko'ãva guerúgui piro'y tesãi pytũhẽ hama. Somos inconscientes por echar los bosques, por quemar los campos. Viru jaipotágui marõ jajuhúva ñamondoropa. Ya sin equilibrio nuestra ecología se va a la deriva. Ñandénte voi ñambyaipaitégui ñande jeikoha. Pues normalicemos ya ahora mismo la atmósfera nuestra. Pe yvyra jaitývo ñamoĩ jeýke hendaguepegua. No contaminemos el aire, las aguas ni a la madre tierra. Péichante jahárõ mba'épa ohasáne ñande ra'yre. Todos industriales controlar debieran desechos nocivos. Ha mba'yruguatápe ha tatĩnenguépe mba'asy ome'ẽ. Nación poderosa prueban explosiones de armas nucleares. Pe y ombyataígui mymba ypegua ote'õmbaite. Los aerosoles producen rotura a capa de ozono. Upéicha rupíma kuarahy ojopévo haku hakuve. Químicos se ufanan fabrican veneno de fatal poder. Umíva voínte mbyky omboguepávo ára rekove. Los fertilizantes como herbicidas y así plaguicidas. Jaiporu vaígui ñambohasypáva oĩva guive. Viene la sequía, vendrán huracanes, el mar se calienta. Yvu hypapáva ka'aguy opágui yvy iperõmba. Control de equilibrio será lema y leyes de entes estatales. Upépe okueráne mba'asy ñañágui tetãkueraita. Seamos conscientes, basta de locura, no más destrucciones. Ko yvy anivéma oñembyaihágui ñambyaipave. Y ya arrepentidos de nuestra imprudencia, luchemos unidos. Ñañomoirũmbárõ ñamoporãvéta kuarapy pave. Este llamado, vamos a repetir esta música ya peteĩ al, al, al autor, al autor del tema Pueblito de Santa Elena, jarahaukáta péa ko mba'epu hérava hína este urgente llamado, un tema escrito en en guaraní ikatu algo ha'e ontende porque es hijo de chaqueño, es hijo de paraguaya, entonces ohendumi hag̃ua. Un, una verdad, ñahendu jeýta. Urgente llamado. Urgente llamado hoy quiero enviarle a seres humanos. Ha'évo peẽme ñe'ẽ jopara che rembipota. Que cuidar debemos nuestro medio ambiente muy contaminado. Jaikógui yvyra ka'aguy oĩháicha jaitypa. Eran la reserva la inmensa selva y bosque frondoso. Ko'ãva guerúgui piro'y tesãi pytũhe hama. Somos inconscientes por echar los bosques, por quemar los campos. Viru jaipotágui márõ jajuhúva ñamondoropa. Ya sin equilibrio nuestra ecología se va a la deriva. Ñandénte voi ñambyaipaitégui ñande jaikoha. Pues normalicemos ya ahora mismo la atmósfera nuestra. Yvyra jaitývo ñamoĩ jeýke hendaguepegua. No contaminemos el aire, las aguas ni a la madre tierra. Péichante jahárõ mba'épa ohasáne ñande ra'ýre. Todos industriales controlar debieran desechos nocivos. Ha mba'yruguatápe ha tatĩnenguépe mba'asy ome'ẽ. Nación poderosa prueban explosiones de armas nucleares. Pe y ombyataígui mymba ypegua ote'õmbaite. Los aerosoles producen rotura a capa de ozono. Upéicha rupíma kuarahy ojopévo haku hakuve. Químicos se ufanan, fabrican veneno de fatal poder. Umíva voínte mbyky omboguepávo ára rekove. Los fertilizantes como herbicidas y así plaguicidas. Jaiporu vaígui ñambohasypáva oĩva guive. Viene la sequía, vendrán huracanes, el mar se calienta. Yvu hypapáva ka'aguy opágui yvy iperõmba. Control de equilibrio será lema y leyes de entes estatales. Upépe okueráne mba'asy ñañágui tetãkueraita. Seamos conscientes, basta de locura, no más destrucciones. Ko yvy anivéma oñembyaihágui ñambyaipave. Y ya arrepentidos de nuestra imprudencia, luchemos unidos. Ñañomoirũmbárõ ñamoporãvéta kuarapy pave. Un tema de exclamación y de preocupación por el estado, el estado de, del nuestro planeta, por la, por la terminación de los árboles, por el uso de insecticidas, por la matanza de todos los, los seres vivientes, sean animales, es una, por eso pide que cuando se eche un árbol se vuelva a plantar otro. Upéva jajapo va'erã, tenemos que hacer eso. Es entonces péa peteĩ pedido de cuidado de nuestra madre tierra. Tu pañuelo héra peteĩ purahéi ojejevure ñande ha ñahendukáta peteĩ chamame muy, muy tradicional y escuchado por todo y conocido por todo. La señora, la señora Bianconi, ndarekói la héra ko'ág̃a, ko'ág̃a ndarekói, umíva ko ohendu jepi nohenduvéi voi hikuái. Entonces, hay, hay, hay personas que se acuerdan de, de los tiempos pasados. Y este tema se llama Tu pañuelo. Recordando cosas pasadas, encontré guardado un pañuelo, compañero del desconsuelo, de lágrimas derramadas. Ese pañuelo que me diste estaba muy bien perfumado, deliciosamente bordado, que siempre conservaré. Si fuera aquel pañuelo a contar las alegrías de nuestro ayer, cual flores bellas fue aquel querer que no pudo ser, triste recordar. Tú me entregaste pleno tu amor y yo mi vida toda te di. Porque es que tanto después sufrí, porque en él vertí gotas de dolor. Hoy solo me quedan nostalgias de aquel cariño ambicionado y ese pañuelito bordado que siempre besé con ansias. Por eso es que lo he conservado eternamente en mi existencia, porque significa la esencia de lo que nunca murió. Si fuera aquel pañuelo a contar las alegrías de nuestro ayer, cual flores bellas fue aquel querer que no pudo ser, triste recordar. Tú me entregaste pleno tu amor y yo mi vida toda te di, porque es que tanto después sufrí, porque en él vertí gotas de dolor. Tu pañuelo, un chamamé tradicional, muy conocido, ojekuaa are guivéma péa oñehendu ha ojekuaa. Chéko ndaikuaái jajapo pañaína la ñane rembiapo jajapo hag̃uáicha. A ver, ñareko ñandéve peteĩ compromiso, nde especialmente ha che avei. Ñande jajapo va'erã la tembiapo ikatu hag̃uáicha oñehendu, Radio Popular oñehendu hag̃ua, ha oñehendu hag̃ua la ja'éva, ajépa nde, ha oñehendu hag̃ua la ñane mba'epu. Ha upévare ñamoĩ'arã ñande, ñamoĩ'arã la ñane mba'epu ñahenduka ha ñanerenóiramo tapichakuéra ñañemongeta hendie ha ome'ẽramo ñandéve la imba'ejerure ñañeha'ã ñame'ẽ ichupekuéra la ñahenduka ichupekuéra la ohenduséva. Ha ñandéngo la ndajahendukáiramo noñehendumo'ãi. Upéva la compromiso hína. Radio Popular oñehendu va'erã, upéva che la che compromiso, oñehendu va'erã ha ojeguerohory va'erã. Pe purahéi he'íva urgente llamado, upéva ko ciertoite ndéve. Lo mitã ohapypa, ojukapa, ndaipóri, ha'ekuéra ndoikuaa, opáma, opáma oho mymba, mymba ka'aguy. Ha oho opáma yvyra, yvyra oje'ukuaa guive oje'u, mbigua jepe lo mitã oje'u. Mba'éiko héra chemandu'a peteĩ jey, peteĩ atýpe opáma la hi'upy ha entonces oguenohẽ peteĩ karai óga jára onohẽ la mbigua, mbigua oguereko ra'e ha upéva oje'u. Oĩ ñane renói? Audio, ñahendumína pe mávapa he'i oñemongeta ñe'õraka ñandéve. Buen día maitei ndéve Abel Benítez ha avei profesor Vivero. Che amigo ahendu pene programación che ra'a ha ñande korasõ ombovy'a che ra'a ñahendu ñande chamame. Péva peteĩ polka lento nte voi avei hína. Ha ñane música paraguaya puro porã, cha felicitaciones amigo Vivero econducir el programa iporãite che ra'a ha'e. Ikatúiko ñahendu peteĩ música Emiliano R. Fernández Oda Pasional ograbáva Los Príncipes del Arte, che ha'e Justino Morán, Mandu'arã calle 6 de enero guive rohenduhína. Justino, aguyje Justino, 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 Justino Morán, Oda Pasional he'i. Mandu'arã ñane renói. Oñehendu, por lo menos oñehendu la ñane programación a ver. Oñehendu hína entonces péa ñande osẽ porãramo ñande rembiapo ñande javy'a, upe javy'a va'erã. Entonces Justino Morán-pe g̃uarã Oda Pasional, péa Emiliano ha upe rirénte oĩ Salud che parahekue ñahendukáta avei. Oda Pasional ndive ñambojoapýta ñahenduka hag̃ua ñande Emilia, eh? Rehekáta hína Oda Pasional mokõivéva. Ñamoĩta, ñahendukáta, porque ñande ñaime ñane programación polka y chamamé. Ha ciertoitéko, pe la ñande chamamé, la corriente ko ñane retã voi raka'e. Upéinte peteĩ ñorairõ guasúpe ou va'ekue oipe'a hikuái ñande Corrientes, Posada, Formosa, parte del Chaco, ha ymaiterei guare ñorairõ guasúpe oipeha'ã hikuái, entonces oho. Por eso que la el chamamé es una música melancólica. Ha'e ha'ete oguereko ñembyasy ikorasõme. Porque ha'ekuéra Upe rire ñamoĩta corriente, será Corrientes, ñahendu avei ha'ekuéra mba'éichapa upe rire. Mbohapyve ñahendu, mbohapyve ñahendu chupekuéra, entonces upe upe rire toguerahaka ñande la audio ikatu ñanerenói. Ñahendumi, Oda Pasional. A ti, lirio del campo, sultana pudorosa, florcita de horizonte, aquí va mi canción. Para exaltarte en ella, oh niña candorosa, estrella de mi dicha, mi luz, mi adoración. Quisiera que comprenda lo mucho que te adoro, quisiera que tú sepas mi sin igual amor. Pensando en tu belleza, no hallo más tesoro, ni encuentro en esta tierra otra castiza flor. Ni los querubes en tanto igualan tu hermosura, ni el príncipe lucero, el faro matinal. El universo entero admira tu estructura, oh niña de mi ensueño, mi lírica cabezal. Y yo también alabo tu virginal pureza y en ella deposito esta febril pasión. Porque mañana pueda llegarte con presteza, devoto ante tu planta, rendir mi adoración. Y así rodando el mundo, con esta cruz a cuesta, me iré cual penitente buscando tu piedad. E implorando me aceptes la edénica floresta que yo un día soñara con loca ansiedad. Y al concluir mi canto, sultana pudorosa, infanta de horizonte, mostrame tu bondad. De lejos yo te ofrendo mi amor de color rosa, amor indefinible, mi única heredad. Llena el alma de contento, amo pyahu che rape. Hoy peju che rekove, las alas del nuevo aliento. Og̃uahẽ jey el tiempo ama'ẽmívo nderehe, are ndajuvéi rire, siquiera ko ahasakuévo, che ahamiéta yvatévo, salud che parajekue. En mi inspiradamente jepiguáichante reiko, ha ipoty che korasõ ndéve g̃uarã para siempre. Che ág̃a ko ndénte reikógui maite guive, Pinas ko nde ko ha'e, che rekove myataha, pévare aju rohecha. Salud che parajekue. Tu la eterna primavera, che purahéi rerekua, ka'aguy poty rakua, po'ápe reñemondéva. Tu pintoresca ribera, ndaijaveguái mamove, ág̃a upéva rehe che, ñe'ẽme romangekói, aju ndéve apurahéi, salud che parajekue. La furibunda tormenta ne rakãgua kokuehe, che képe ahechava'ekue oñekumpli al final de cuentas. Esa ráfaga violenta ani che manove, che koroga nderehe, porque che nderayhuha taipoty katu nde ára. Salud che parajekue. Tal vez otro forastero nde yvyraguýpe opyrũ, chéicha avei nderayhu con un amor duradero. Y el vespertino lucero tohecha nde pyhare ha che ndehegui ag̃uiete ne aña porã ipohãno ha'evarã che ahóvo. Salud che parajekue. Ñamombe'ura'ẽna, ñaporandúna ñane renduharakuérape. Octavio chupe, Octavio chupe hína la péa ko purahéinte. Salud che parajekue. Péa niko purahéi. Juan Carlos Oviedo, los hermanos Acuña. Ohóma, Juan Carlos ja ohóma apyre'ỹme. Ha Tito Acuña, pe arpa mbopuha ohóma avei. Ha ko'ã ko'ã purahéi niko ñanembovy'a, ñanembovy'a mante arã. Nde ndevy'áiramo nde ndaha'éi paraguayo. Salud che paragakue omombe'u ha'e oiko va'ekue okorre hague Concepción otro lado allá nde. Ha upéi oĩ oĩ otro purahéi ojapo va'ekue Concepción. Emiliano R. Fernández hembiapokue hína. Salud che paragakue. Avei pe arpa mbopuha Tito Acuña ohóma. Oho haguéicha ñane angirũ Antonio Vega, ha'e ohóma ijapyre'ỹme. Ha opyta niko Manuel Sosa, ha'e la arpa mbopuha avei, péro ndojagarrái ha'e tuichaháicha ajéva nde pórke hasy voi upéva ko ndaha'éi la peaitépe ojededika oguereko voi ha'e ótro ótra ótro trabajo ajéva, otra actividad. Ha hemby Manuel Sosa ha Juvencio Miranda. Avei Juvencio Miranda upéichante avei. Ha'e oguereko otra actividad ha entonces ndojededikái. Nde che angirũ Kuruguatygua, oúramo peteĩ tapicha mombyrýi nde nde rechávo ha rejapóta peteĩ vy'a, arpa, ani ejerure arpa pu, arpa ombopúta retopataha, ndaiporivéima. Ha máva la culpable? Ñande. Nañahekombo'éi la ñane ñemoñarépe la ojapo hag̃ua péva pe tembiapo. Ha tembiapo porã la música jejapo. Upéicha oĩ, oĩ, oĩ alguno ojapo pe mbaraka ñembopu upéva Ana, Analía González Coronel ha'e ombo'e. Ha acordeón mbopuha piko oĩ, mba'éiko héra, Coronel? Este, avei oĩ Gervasio. Ha upérupi, upérupi, upérupintema oĩ hína. Mbaraka mbopuhára ko oĩ, oĩmimi, pero jaheka va'erã. No, no, ndojeposegíri hi'e lo mitã. Oĩ, oĩ mimi mitãkuña, kuñataĩ opurahéiva ha umíva mba'e guasu. Ha ña, jajerurévo ñaína ña, ndaha'evéima ko ko'ág̃a Manuel Coronel, por ejemplo, ndo'úi un trago caña ha'e. Ndaha'éi la músico oika'úva ha mba'éiko héra este Mba'éiko héra Gervasio, upéichante avei. Ha'e, porque la ombyaíva la aty ningo ja'u de más. Ja'u va'erã la caña avei, ja'u va'erã la vino, ja'u va'erã la cerveza, pero ñañeha'ã ñamedi ha upépe la oĩ la problema, pe músico oka'úva ojapóma, ojapóma vyrorei. Entonces, amigo músico, pehendúva hína, anína, anína peje. Pejehasa, he'i lo mitã. Ha upépe ja pejapóma vyroreígui ha lo mitã upéva ndogustái. Ha peteĩ, eso es, peteĩ métrope eñemedía, he'i Abel. Entonces jajapóna péicha, ikatu hag̃uáicha javy'a, porque peẽngo pembovy'a hag̃ua peju hína la atyhápe aja. Ha peẽ peñembyaírõ mba'e la oikóta aja. Ha upévango ha umi correntino la ohayhu la itáva. La itáva héra Corrientes. Corrientes, siempre Corrientes. Upéva hína mba'éicha héra ombopúva Verón Palacios. Corrientes, siempre corrientes, nadie le podrá quitar sus cosas que son muy suyas, chamamé, jacarandá. Chivatos con sus sombrillas, siete puntas por ciudad, y una cruz de los milagros, fiel custodio espiritual. Y una cruz de los milagros, fiel custodio espiritual. Corrientes será Corrientes, nadie la podrá cambiar. A sus veredas angostas, sus casonas colonial, dorados que a flor de agua van plateando el Paraná. Ni el título indiscutido, capital del carnaval. Ni el título indiscutido, capital del carnaval. Corrientes siempre Corrientes, nadie la podrá cambiar. Mientras se oigan por sus calles calentitos los chipá, o al cabo que en rebeldía hace oír sus zapucay, mientras el Cambacua festeje al señor San Baltasar. Corrientes siempre Corrientes, nadie la podrá cambiar. Corrientes siempre Corrientes, nadie la podrá cambiar. Y mientras se oyen por las calles calentitos los chipás. Upépe oñevende, ave, apeguáichante ahí. Ajakápe oñevende chipa. Ha omombe'upa ha'e la corriente-pa mba'éicha ha hembe'yetépe, río Paraná rembe'yetépe oĩ la corriente. Ha upépe la costanera, upépe upépe oĩ voi este jakaruha restaurant reho ekaru, ehecha opesca lo mitã ha upévango he'i se se ven el dorado ha opo la dorado peteĩ pira porã, pira sa'yju ha'e upéva la idiversión opo, opo yvate vate upéva jahecha. Ñande jaguereko ñande purahéi, che kuruguaty. Ojejapo avei péva peteĩ purahéi ojehecha ojehecharamo, ojehechakuaa ha ojemomorãvo Kuruguatýpe ojejapo va'ekue. José del Carmen Caballero ojapo. Ha ñahendukáta lo mitãme, porque ñandévo Kuruguaty, péako la ñandéko Kuruguatyguáma. Chéko aju va'ekue Cerrito ñe'ẽmbukúipe ko'ág̃a che Kuruguateñoitéma voi. Ha este jahecha javy'a ápe oĩ ñane angirũnguéra ha ñahendumive che Kuruguaty. Rohechaga'úgui che Kuruguaty nde rehecha Ijohápe oikóva koro'oraity roheja rire. Ko che rekove la nde rehe'ỹ ñaimo'ã ikatu Márõ ikatu'ỹva ni che ñe'ẽ ndive rohupi Che mandu'aite yma che mitãme che pyruhaguére Ka'aguýva tere ahami aheka eirasaite Ahami aike kunakatu iñypytũháre Tondita che kuáre che ñuhãrecha asajepyte. Aréma reikóva jeka'aty anga tesaráipe, Péva rety'áipe aipo'o yvoty ndéve amyapesã. Raságui aipota oikomi nde réra okára potýpe, ha ni ka'aguýpe tesarái ipohéi ñaño repyta. Ndaipotáinte che mbya che nupã iñe'ẽme g̃uahẽ. Aikore aipo'o ñe'ẽ yvoty che purahéira. Tupãnte aipota omyanyhẽte arandu che akãme. Ha nde rovetépe ko che maitei ame'ẽ hag̃ua. Ha upeichaite, enterovetépe ñame'ẽ ñane maitei, ñanerendu haguére ha ñahenduka haguére. Oĩ ka'aty. Che ahecha jepe aju 1977-pe, junio 1977-pe che ag̃uahẽ táva Kuruguatýpe. Ha upérõ guare oĩ va'ekue Quinta División de Infantería peteĩ peteĩ cuartel aja, Quinta División de Infantería. Ha la ka'aguy oĩ va'ekue upéva quinta ka'aguy henyhẽte va'ekue la naranja, naranja. Este upéva heta lo mitã oho ha umi mburuvichakuéra voi, nde nde recluta, nde sargento, nde soldado teho eru ñande naranja. Ha oho ogueru va'erã. Ha amo ipahápe jaijyvate la naranja ka'aguy ojyvate. Mba'e ojapo hikuái ikatúva ojupi hese ha ndaikatúiva katu oity. Oity la oity la naranja máta ogueru hag̃ua huvichápe la la naranja'a. Umía oiko pyre ápe ñande heta Kuruguatýpe. Ñamombe'úrõ mante. Mba'épa oiko? Pe ñamboguejy. Ah. Pépe. Entonces, ñamombe'úrõ ñande jahasa va'ekue mante, Quinta ka'aguy va'ekue che. Ha umía umi mba'éngo oiko, porque upe tiémpope niko ka'aguy che, ka'aguy. Ha oñemoĩ ndaje raka'e yma la tendota. Tetã tendota omoĩka hikuái la cuartel ápe porque heta la malevo che. Malevo oĩva ko tetãme ouva Kuruguatýpe. Entonces oñemoĩti cuartel ápe. Ha mbarete kangýpe oje Upépe? Upe mbarete kangýpe oñeamansáva vai vaípe naimansopái voi la aguara o nunca naimansopái. Ha ko'ag̃aite peve lo mitã oĩve hapicha mba'e kuñakarai solterami mba'e vakã lo mitã ogueraha okanea ojekeha jey hikuái. Ha la ñande tetã myenondehárakuéra, osea la mburuvichakuéra la upéva omoĩ porã va'erã. Nomoĩ porãi, otransa ha'e lo mitã, otransa ha osegi péicha. Ha umíva la oñemoĩ porã va'erã porque ndikatúi péicha jaiko. La mba'e ahénore ndajapokói va'erã. Ñañeha'ã ikatúramo jajerure. Jajerure ha jajerure porãrõngo oĩ la ñepytyvõ, ndaipóri problema. Péro péa oñemoĩ porã va'erã, ndikatúi. Ndikatuvéima la péicha lo mitã ja ikueráima oho, porque opárupi kuehe radioháre ñahendúvante oĩ, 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 mba'e ave aína? Ah, naranja, naranja, ko'ág̃a naranja ni ñande rógape nañarekovéi. Ha? Oĩ ñanerenóiva. Ñahendumína. Óga mbo'ehára Rudecindo Vivero. Uy, mba'eteko Luis. Iporãitei amigo-mi ha péina ápe aiméma jahusaka ha ajapo'imi tembiapo centro hakuetei ha aiméma ápe ajapreparáma la tereremi aína ikatu hag̃uáicha ambogue ko ojehidrata'imi ha ahendu pe ko polka ichamame. Che gusta Luis, che gusta Luis. Aje'íma ha'e hína kuri Luis oiméva ñanerendu hína ha'e che. Ha japagáta, japagáta pe ñane cuenta jareko hína Luis. Ahára che ña jahasa oñondie ha jatereremi, agueraháta ñande la ka'a porã che angirũ jaterere. Jaterere. Ovalépa oasáta oficial Mancuello municipal jubilado ojapysaka hína ñane rembiapo oje'íma ha che avisa che aime amo centro ha Ha'e chupe ág̃a ajapopamína che cuestión ha aháta tranquilo porã, aguapy ha yva'ysa porã reheve ha ajapysakami ñane amigo mbo'ehára Rudecindo Vivero-re. Ha peichaite ko mbo'ehára, apensánte ko oguehẽ ojotopa pe Hugo Domínguez Icumpleaños el 21 ha upépe ojotopa ñande pueblo chilekuérandi, oĩkuri yvýpe mbo'ehára Elcey, oĩ Elvinio Páez, Julio Garcete, oĩkuri Carlino Noguera, Lulo. Ha oremandu'a la ausencia de muchos amigos oĩtahápe mbo'ehára Hetaitereíma pérupi guare ha nañaimevéima ha. Upeichaite hetáma hetáma ohóva oho'ỹ hag̃ua tiémpope oho porque ñandéko jahapa va'erã Luis, ani jepy'apy pévare. Jahapa va'erã pero sapy'ánte-ko oĩ voietei ohóva, umíva la ja ñamombe'úva ha ñande pero ndaha'éiko ña ñane rembijerure Tupã, Tupã ñane renói ha ohenói tapichápe ha oho. Ha ñande japytáva, ñañeha'ã jaiko tape porãre Luis, ñande jaikoháicha, ha'e haguéicha. Upeichaite mbo'ehára ha omombe'u che anemerka oĩ opytaha Rútico roñemoñare Javier Candia okontinuaha ombyaty con los amigos, los guitarreros, los músicos, siempre opytaha la upe paha itúa peteĩ juicio porã ha okontinuaháta ha'e la ikatuha peve la itúa ohayhu va'ekue, ohayhu vai he'i ha ombyaty siempre la conocida la og̃uahẽsemíva ha imandu'a che ane mercado-pe ha lejive ane hína ojapo peteĩ grupo de amigos aje la ha che ande mbo'eha la ñiméa gueteri ha ikatu hag̃uáicha jareko peteĩ ñe'ẽ los artistas locales ha la amigo tuicha jechami'ẽ hag̃ua jaho mbo'eha. Upéva, upéva la ñañeha'ã ñañopytyvõ. La ñaneño ndajejapokuaamo'ãi mba'eve, o sea jejapótango. Chéngo añeha'ãmbaite he'i niko la ima'ẽrã mbykýva. Ha ápe ave chepytyvõ pero oĩ entre dónde ápe ha peẽ napecherenói oĩ mave nañanerendúiramo niko ñanekangyíramo. Jaháta hese, ndaipóri problema porque péva pe mba'epu jaikotevẽ. Ndaipóri ko vy'a ni tereje'u ndaigústoi la nañahendúiramo ñane mba'epu. Upévango ñane mba'e, ñande purahéi. Ha ñamochamame porque chamaméngo avei corriente, la corriente oñepeha'ã va'ekue ñandehegui raka'e yma. Entonces umíva Luis la oikóva. Che ajeruréta nde ko'ág̃a Luis, ág̃a eñeha'ã oĩrõ peteĩ tapicha, ndéko reikuaapa ne akã porã, nde katupyry. Aipota pe emoĩ che kuatiáre ñane musikokuéra, ñane mba'epuharakuéra, puhareikuéra réra ha moõpa oiko ha mba'e mba'e valleguápa ñamomaitei hag̃ua chupekuéra. Ikatúpa, Luis? Ha ikatupaite mbo'eha la ñeikuaami guivéngo jajapokuaa upéva ha Eikuaa mbo'ehára mba'éiko héra oúva jepi nendie ápe oúva jepi. Lorenzo. Lorenzo, ha'e nepytyvõta katuetei. Ha ndéko nemandu'apáta oĩngo ja ohóma va'ekue ajépa. Ohóma che mandu'áina angete este Antonio. Pues Antonio. Oho pe ñane músico jasy kañyguápe ombopukuaa. Eliseo Arzamendia. Eliseo Arzamendia ohóma avei. Ha este ya 8 días hína oñeñotỹ hague peteĩ ñane amigo ahí. Mávapa hína? Má. Má hína? Má. Elio Candia, peteĩ tapicha opurahéi porã, este ya 8 días hína oho ma ñandehegui avei. Mba'e vallegua ha'e, Candia? Ha ku guasýnte he'i ñande apytéguiguánte he'i banda Chocó pegua. Ah, sí, ahendúkuri, ahendúkuri, sí señor. Ha... Oĩetéma angirũ, ha jaseguíta ña jajapóne ikatumía jahávo ha ñakomparti los amigos ndi jahávo. Aguyje, aguyje nde Luis, aguyje Luis siempre ha'éko péva peteĩ tapicha este ha'éko impedido físico ha lo mímonte oñeha'ãnga ojapo la ikatumíva, ojapo voi katu ha ñamomba'eguasu va'erã chupe ha ñaipytyvõ va'erã chupe avei. Oñepytyvõmimi pe oñepytyvõve va'erã, péva la asunto. Ha mba'e ñahendu ra'e ñande corriente, siempre corriente allá ñande. Ha upévango ñahendu che kuruguaty, péva ñane mba'e. Mba'e hína? Concepción jeréva. Ñahendumína, Emiliano ndikatúi ñande jahekatúi. Ha ani jaheja tesaráipe avei que Emilia mba'e, los alfonsinos. Ñahendumi, Concepción jerére. Pende valle peiko'ẽ, guyra iñextrañoitéva, Concepción era primero, peñembyaty che rehe. Ko'ápe pohechase, aunque soy desconocido, ajúnte poñandumívo ko'ág̃a ipahaite. Puerto Casado-gui aju, ajehekýi sapy'ánte, ndaha'éi de atorrante, asẽva muña yvytu. Péina ko'ág̃a ajuhu, penendive avy'áta, águi katu aváta, kyvõ aheka mborayhu. Che mitãvépe va'ekue, aikóma pende apytépe, primera zona cuartel-pe, mitã akãhatãite. Ymáma upe hague, ndaha'evéima soncera, opáma che yvotykuéra upe tiempo-pe guare. Ko'ág̃a jañatoimi, ko'ã opu'ã pyahúva, noimépa pe che rayhúva, guaina ra'y morotĩ. Che suerte che michĩmi, amoneĩma che áma, ha che ñeñandu porãma, tujágui ñemo'ag̃ui. Ko ciudad-gui osẽ vove, ku rincón ahechamíta, yvomive vosavíta, yma che vy'a hague. Upégui ahasase, rekekohope Belénpe, oime peteĩ almacénpe, che poncho aheja va'ekue. Upévare ajapura, ko iñañáva ro'ýpe, aiko dos peligro guýpe, che ratã térã akaipa. Upeháre hamba, asẽvo tanimbupágui, mama cocina ruguágui, aityvyro che chara. Ijamirõ asẽ, ajovahéi ypanéme ha upe Pedroso rokẽme, tajako'ẽmba jave. Tahechami mokõive, tajýra estrella temprana, ku Fidencia ha Marciana, ta'a che re'õnguete. Porque tarado taha, tasẽpa suru nde'ýpe, ha umi arauko reindýpe, tango kumi mbaraka. Enseguida tasa, Tegujári katýpe, callejón Huguahopýpe, La Torre-pe tapyta. Upégui tajevymi, tag̃uahẽ Felipa'ípe, upégui katu Kalípe, tajukami sevo'i. Oime kapi'i katĩ, ñande pytu ombyakúva, oime mil hombre ha ruda ha el puro guavirami. Pejáta pohetũmi, Rosana Concepcionera, amombe'úta che réra, ikatu ne poservi. Che ko aikóva añemi, en esa selva lejana, che ha'e guyra campana. Guyra pepo morotĩ. Emiliano R. Fernández ñande purahéi apoha, katupyry ñane retãgua ha ñande reja ka'e che ndaikuaa jepe chupe. Oho ha'e che aju mboyve. Entonces ndahecha jepéi chupe la ipurahéintema ajapysaka ha tapicha ambue avei pe caña reheve upéva ojapo ivaíva ha upéva ogueraha chupe. Correntino kuéra oguereko peteĩ táva hérava Kurusu Kuatia. Ha Akurusu Kuatia. Upépe heñói raka'e Antonio Tarragorros, peteĩ mba'e mbopuha acordeonista, bandoneonista, ere ere apurahéi apoha. Péa el rey del chamamé voi ojekuaa chupe. Ñahendumína péa Abel. Oime'arã tapicha oikuaáva oho va'ekue Argentina-pe ha ohendúta mante upépe. Akurusu kuatia ñandumi. Kurusu. latía, cuna querida, tierra que nunca podré olvidar, porque ella guarda todo el tesoro de mi bohemia y de mi soñar. Cuántos placeres, dicha y halagos de ti distante yo disfruté. Mas nada de eso se ha comparado con la pureza de aquel ayer. Barrio Don Bosco, Villa Belgrano, Barrio La Tosca, Yagua Rincón, tu bello centro y el centenario los llevo dentro del corazón. Tu antigua plaza, rincón florido, donde una tarde le dije adiós. Aquella novia que con el tiempo de mi recuerdo no se apartó. Vuelvo muy triste, traigo en la mente aquel pasado que en ti viví. Mi vieja casa, mi madrecita, su postrer beso cuando partí. Barrio Don Bosco, Villa Belgrano, Barrio La Tosca, Yagua Rincón, tu bello centro y al centenario lo llevo dentro del corazón. Akurusu kuatiápe ha umi correntino ohendu osapukái ha osapatea ha ojeroky. Ha ñande ñahendu ñande polka paraguaya ha jajehecha la jerokýgui. Ajépa tuicha la diferencia nde. Mba'ére, mba'éreiko upéva ojehu. Mba'e, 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 mba'éiko la oikóva. Mba'éiko oike ñane akãme. Mba'ére piko ndikatumo'ãi jahayhu ñande, ñande polka paraguaya ñane mba'éva. Ha heta oĩ tapicha Paraguái ra'yre ojapóva purahéi. Ha ojapóva purahéi he'íva la oñandúva. Ko'ápe che avy'ave, he'íngo peteĩ purahéi. Ha Kemil Jambái ograva. Ha'e ñande oho hína para ser considerado patrimonio humano, patrimonio humano vivo ha'e hína ko'ág̃a de la de la del folklore paraguayo. Ko'ápe che avy'ave. Ko'ápe che avy'ave umi pytagua retãgui, ndo'ái tata che reságui hekoguapy che rete. Vaípe oikórõ guare ndahechávai ni che képe, maymavaite che rapépe hokypu vy'apave. Ñandejárante raka'e che sãmbyhy che reru, che rekove amboyvetúvo añaraitýgui aveve. Yma ymave guare tekuasykue che rejáma, Veneno rykue hypáma che myakãnga umi hague. Ko'ápe ko che ahendu música pumemetéva ha umi guyra oñe'ẽva oguerúva pytu'u. Jamamaka guarandu ha umi jaku hetakuére okokoréma óga jerére hesakãvo ko'ẽju. Ikangymíva yvytu ou pe amo mombyrýgui, ogueru ka'aguypýgui obrajero ha chapu. Kyre'ỹme ñahendu tapicha oharyvóva, umi guyra iporo'óva oipotágui upe viru. Ko'ág̃a pe pyhare guaikuru opurahéiva Chisago ndokéiva osava ipojoaite Iñapesãmba ojuehe ha ojeroky umi kuña Ñahendu omopararãva pe guasu pysãpẽngue. Ha sábado ka'aru ka'aguýva osẽ okápe Ha ijatypa karreríape oiko kuta jayvu. Pépe oiko mbarakapu jeroky katu ipahápe Ñerõko'ẽ ñemongeta los kuña ra'yrusu. Py'asorýgui oguaimbaite oĩháichava estanciero, alambrado ha sierrero mitã ka'avo meme. Kuña atýpe oike tojerokýke la ipúva, ñahendúma omombe'úva mayor Ayala rekovekue. Ko'ápe che avy'ave umi pytagua retãgui, ndo'áitata che reságui hekoguapy che rete. Alfonso pe aime yvagápy perõguáicha, ko'ẽrã veve guyráicha che tyre'ỹrõ jepe. Péva ha'e ñande rembiapo jajapo og̃uahẽ mbotaitéva hu'ãme jahávo, péro oĩ peteĩ ojeruréva ñande tape ka'aguy héra peteĩ purahéi opurahéi Méndez López. Ha upéva ñahendukáta ñane angirũme che porque ña oiméramo ñanerendúva ñande upéva la ñande ñanembovy'a hína ñandumi tape ka'aguy. Ne mandu'ávapa nde Ako tape ka'aguýre Ysyrymi rembe'ýre Ñasẽpa ko jaguata Jahami jepe ava Ñañomuña pe jaíre Ñamorõ ka'aguýre Mayma oĩva yva Ñande rape ka'aguy Ijerére hokypáva Doradilla kupokáva Ñamono'õmi ñande Ag̃aite peve ko che Amba'e ahechapáva Mborayhúpe oñeñuãva Umi ñande rapekue. Ne ma'erãnte ko che ereva'ekue pukavýpe Ha ko'ág̃a tesaýpe ajohéi ne pore'ỹ Pyharérõ Tupãsy rejúvaicha che kevýpe Che añuã ne mborayhúpe ha remuña vy'a'ỹ. Na'ymái akokuehe ahamandu'a rekávo Ñande rape kuahechárõ ñanandýpe oñeñuã Mba'éichaiko che apyta Ndachevéiva che ajukuévo Ka'aguýgui asẽnguévo nderehe che mandu'a. Tape ka'aguy péva peteĩ ñane angirũ don Basilio Ramírez ojerure ñande ohendu ñane aguyje, aguyje, aguyje nde don Basilio remomba'eguasúre ñane rembiapo. Mi estrella perdida héra peteĩ chamame péva ko ojekuaa heta ojehayhu péva pe mba'epu. Los hermanos, el chamame romántico. ore ja ndaiporivéi. Rohóta roheka la ore estrella, mba'eguivéma oime, he'i che Abel, jaháta jaheka la ñande estrella, he'i che. Mi estrella perdida, aguyje peẽme ñañohendu haguére, ha ág̃a sábado oúva ñañohendu jeýta. Aguyje. ¿Quién te abrazará por las noches? ¿Quién te dará el amor que ayer te di? ¿Quién besará tu dulce boca? ¿Quién será hoy dueño de ti? ¿Quién oirá tus palabras cuando estás ardiente de pasión? Quiero que te acuerdes un poquito de esos tiempos que yo era tu amor. En mis dulces sueños que sigo soñando, mi estrella perdida, te estoy esperando, te estoy esperando, sediento de amor. ¿Quién oirá tus palabras cuando estás ardiente de pasión? Quiero que te acuerdes un poquito de esos tiempos que yo era tu amor. En mis dulces sueños.